oldı? Ne demek ne, körmeysiñmi? Soñ. Mışıq. Mışıq. Bu qara mışıq, qara mışıq yaramaylıqqa deyler. Oy, apay, men endi 40 yaşından berli qara mışıqnen, yoq, qara panternen yaşayım. Duyğularımız aynı, sanki birinci kontsertimiz ve üçünci mevsimniñ degil de, birinci mevsimniñ birinci kontserti dersiñ şimdi olacaq. Elbette ki, mına meselâ, külünçli bir şey yapmağa isteseñ, ilk evelâ sen bu vaziyette özüñ olmağa kereksiñ. Çeşit mına skeçlerimizde aynı bu vaziyetlerde, meselâ, er birimiz olğandır. Onıñ içün bundan bizler şaqanı uyduramız. Eger bizge biraz külünçli olsa, men belesem, seyircilerimizge de bayağı külünçli olacaqtır. Kontsertleri teşkil etken adamlar bizler kelip oları baqıp, quvandırıp, özümiz de quvanmaq kerekmiz de. Ruhlarını köterip, cemaat içine olıp, birlik olmaq. Мы уже не первый год посещаем это мероприятие, и, как всегда, очень весело, очень получили заряд энергии положительной, и вечер удался. Çoq kaliteli bir şou. Yani pek pek begendim bu şounı. Pek güldüre, aynı zamanda tüşündüre milletimizni ve milletimizniñ yaşağanını mında bildire. Milletimiz ayaqta, biz daa mındamız ve Qırımdan ketmeycekmiz. Вечер прошел просто великолепно, мне все абсолютно понравилось. Men pek begendim, çoq sağ oluñız. Böyle qırımtatar toplaşuvlar çoq sağ, çoqça olsunlar. Öyle şaqalar, yılğıcılar, pek pek begendim. Это такая площадка для реализации талантов э, наших таких вот молодых э, творческих людей. Нам очень хотелось поддержать э, ребят в таком очень сложном, но очень нужном жанре. Нам кажется, что так как уже вот уже третий сезон этого шоу, и он набирает с каждым годом вот такую большую популярность, а мне кажется, нам эту задачу удалось решить. Вот. А вторая задача связана с тем, что, конечно, мы хотим пропитать людей главной основной идеей что крымские татары должны обязательно жить в Крыму. И состояться они, и развиваться как нация они могут только в Крыму. В этом году мы открыли для себя новые регионы. Так, э, один из наших концертов прошел в театре имени Пушкина в Евпатории. Собралось 500 человек, это было неимоверное для Евпатории э, событие. Также впервые мы в этом году побывали в Старом Крыму. Я очень сожалею, что у нас э, не получилось в этом году провести концерт Бахчисарая. Мы очень старались, писали письма на имя администрации. Я очень надеюсь, что в следующем году э, бахчисарайцы нам помогут в этом, и в Бахчисарае тоже должно состояться это шоу.